Helo, yn y fideo yma, byddem yn gweld Tom ac Elin yn gwirio mewn ystafell ac yn gofyn am y proffil iechyd. Helo, fy enw i Elin, dwi'n parafeddyg, a dyma fy ffrind Tom. Beth yw dy enw di? Hannah. Hi Hannah, beth sydd wedi digwydd heddi? Mae fy rest yn brifo. Iawn. A oes gen i ti unrhyw anghenion ychwanegol fel anabledd dysgu, awtistiaeth neu wyt ti'n niwro wahanol? Mae gen i anabledd dysgu. Iawn. A oes gen i chi unrhyw gwybodaeth ysgrifenedig amdano'ch chi'ch hun? Mae gen i Proffil Iechyd. Gwych. Gaf i edrych arno fe os gwelwch yn dda. Ie. Diolch. Felly mae'n dweud yma dy fod ti'n hoffi defnyddio lluniau a symbolau i helpu ti gyfathrebu. Mae gen i rai lluniau ar yr iPad all helpu fi egluro beth sy'n digwydd. Diolch. Felly mae rhaid i fi wneud rhai gwiriadau nawr i weld beth sydd o'i le a pham mae dy frest yn brifo. Ydy hynny'n iawn? Byddaf yn egluro beth dwi'n wneud, gallai ddangos i ti ar Tom yn gyntaf. Felly mae rhaid i fi gwirio eich pwysedd gwaed. Dyma faint mor galed mae dy galon yn gweithio. Wyt ti wedi gweld ein cyff pwysedd gwaed o'r blaen? Na, dwi ddim yn gwybod yw hynny. Mae hynny'n iawn. Gallai ddangos i ti ar Tom yn gyntaf. Diolch. Iawn, bydd sŵn rhwygo uchel yn gyntaf. A nawr, dyn ni'n rhoi hwn o amgylch top y fraich. Mae'n mynd i chwyddo nawr a mynd yn dyn, a wedyn bydd e'n mynd yn rhydd. Nawr fy mod i wedi wneud hwn ar Tom, ydw i'n gallu wneud arno ti? Mae'n iawn. Dwi'n mynd i roi hwn ar top dy fraich nawr. Mae'n dweud yma ar dy proffil iechyd fod ti'n hoffi Taylor Swift. Wyt ti wedi gweld nhw'n fyw? Ydw. Sut oedd hynny? Gwych. Gai ceisio cymryd dy pwysedd gwaed nawr os gwelwch yn dda? Okay. Mae dy pwysedd gwaed yn iawn.